Siddik, Ali, Usman, Bilal, Sumaiya, Yasir, Ala Yasir, gono Bilal, radiyallahu ta'ala. Uún bekkún Mokkattú neeli giyé goi. Subhanallah, yián Al-Baladul Amin, yiánor nam. Ibrahim Kholilullar zomanor lóti yián Al-Baladul Amin. Yián amanor zaga, cántir zaga, itminanor zaga yián. Yiánottún Sayyidi Waladi Adam. Honó beçi duniyar maze eilla fua diyé no fare ze fua nobir maye diyé duniyar maze. Asé né? Sayyidi Waladi Adam. Adamor sontan, kintu Adamor sordar. Sallallahu alaihi wasallam. Íbattú tamam pirtimir maze Mokka dóilla zaga ar nai. Tóile bála manúic bála zagattú neeli zagói foré. Feçor búkolla né? Bari gór zuraibólla né? Buzí endilla cúndor gorí hábaibolla né? Ei Mokkar zominor maze, ziyánor maze onora asón, Hánaye Kaaba, Beitullah onora deikkón, tuwaf goijjón, Beitullar sámne Allar nobi nomás foitto de, sójida dito de, Buddhist, mucrik, kafer ókkol aiyóre nobir fak matár uore tarár nafak théng tuli di nobire húitto de. Étolla giyé de Mokka. Yiánor maze Sayyidi Waladi Adam Muhammad ibn Abdillah As-Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallam arek mota sójida foijjé, táikke de sójida gorí roiyé de ere kafer ókkol aiyóre nobir fiçor uore uñçor zula tuli diyé de. Gór ar meçittú tuli no fare de. Beitullah loiyóre, nobir gór loiyóre dure deikká zano na, nobir zormostán, Moulidun Nobi aijjó raikké to. Hoddúr dure, entu Fatema aiyóre babore hálas gorédde, sójidattún uçí no faredde, sallallahu alaihi wasallam. Yiánottún neillé de tará hái no fare de yiánolla no, háito no fare, tará háito no diyó. Mone to gasór sam háiye, gasór fata háiye, ín háite háite galar sire yián siri giyé goi tarattún. Ínolla no da tará, ínolla no neile. Neile de ere zibá kalimatul haq asé, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ibá foriyóre fakowa fore de, ibá foriyóre Allar gulam bana fore de, ibá foriyóre Allah taalar ebadot gora fore de, ín gori no fare de, tolla tarattún neeli zaga fore de. Noóile ki goré? Belalore ki goijjé onora fúinno? En gorom zominor maze, goromor thaimot ibar gór kúliyóre, ibar maze, ibare meçir maze neçaiyóre, ibar sinar uore fattór tuli de. Girós hoó de, "Ó Belal, tor uore fottí din añára eilla górot táikkum, zetókkon foijjonto Muhammador Allare eri no dos tui." Kothin. Sumaiya, Yasir, Ale Yasir, bogga bongco. Tarare zalem kafer ókkol, mucrik ókkole beci zalaiyé de. Sumaiya maiyafua ibá kalma ainné de tolla, "وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Belalore engori hocto dedde, toklif dedde Makkar zominor maze, endilla Sumaiya maiyafua ibáre Abu Jahil, Allar laanot tar uore, luwar sel, luwar sel mari mari Sumaiyare hontú maijjé de sel, Allar ducmon, Allar laanot tar uore. Ibar corom ga sel mari mari ibáre Makkar zominor maze ibar rokto goriyóre cóhid ói giyé. Musolmanor fuain, Musolman, Islamor tará dam no dir. Ibá Islam asmanottún Boni Israilore zeén Allah taala hána lamai diyé, monna de solwa, raindá banaiya hána asmanottún lamai diyé de. Héndilla banaiya hána no, banaiya jinis no ibá. Ibá Allah buliyóre ei zagat aró oinno zagar maze beca beci rokto ókkol maincóttun dhála foijje, beca beci cuhada ókkol ói giyói yíanolla buli. Oníke basi no fare. Nobi nize basi no fare. Ibá ki leça maincór fua né? Nobi Abdul Muttalibor nati no né? Abdul Muttalib Mokkar hákim no né? Ibá hákimor nati. Kintu zetór maze akida tarár biruddé ói giyói, ultha ói giyói, ibá yó basi no fare. Fúniba né ehón nobire ki goittó sail tará. Endilla sahaba keram ókkolore e ottasar zulum soler. Tohón Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sóinno nai, ostoro nai, manúic zon beci nai, itará beci, tarár loi Nobi mukabela gorí no fare. Nobir muúntu oinor hoilare tez gorí, ore hotel ot onora dekón de no né, kabab bana de, cói gore de, oinor hoilar uore gorom di diyóre no dekón. Ziyata sahaba oinor hoilare tez goríyore, tarare aniyore oinor hoilar uore engori bicai di. Tohón Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam dekér, ín fúner, kessú to gorí no farer, kafer beci, fec gorí uçér. Toi Allah Taala toi endilla duk fadde, hoctho fadde, tokolif fadde, tará nizor icca no neler. Allah Taala hókum diye nelibolla buli, toi tohón tará neler. Inni urid, Nobiye hoódde, añáre Allaye sóponor maze deháiye, dara hijratikum, tuáñra hijrot gorí hoikká zaiba de, hon decót zaiba de, Allah Taala añáráre yián deháiye, zata nakhlin, házur gaswala, házur bagiza, zeilla zaga. Deikké bóle onora furan manúic, Nozrulor maze házur bagiza aijjó asé to. Nobi ókkolor sópon dekí din wahi. Toi sahaba keram ókkolore ejazot dil. Zargói ezzonor age ezzone. Beggúnor age giyé de Abu Salama ar de Ummu Salama. Añí hotá ziyán hoibolla asé, yián añí abar ar mikká zargói goródde añáttu ki goittám. Abu Salama, Ummu Salama, Salama. Hozon? Tinzon. Abu Salama, Ummu Salama, foribar Abu Salamar. Salama morot fua, tarár fua, duizonor fua. Fúinne ijazot faiyé mantor age neille beggúnor age. Uñth uggúa nal goijjé, soforot zaibolla soriyóre zin gorá gorín goríyore, Ummu Salama de Salamare uñthor uore tuli diyé. Íba dóri dóri thani thani Modinar uzu zargói. Ekkán hotá loiyó. Añára decót eriya. Baze maincé beçi aindor uore sori há. Ros gala gala. Fozoror fore faní loi duñr diya foribó, íte bisánar maze neçi táibo de na. En mone hoddá? No? Bisánar maze te fori roiyé. Uibáre faní loi di beçaiyé. Faní tani aní góra tora boriyór baade keti goittó giyé. Honó endilla zodi suzuk ó, soribálla, honikka zaibálla, óite fare íbar sáti loi añára dibo te soriyóre. Añárar bútore maiyafuaindor beizzoti ó, somman, hók hom fa maiyafuainde, zulum. Abu Salama boro sahabi, bou adde fuare uñçor uore tuli diyóre, uñçot dóri dóriyóre, thani thaniyóre Modinar uzu zar. Aigiyói, keram halor gondugol gorar gaththí ól. Abu Salamar uore guccí aigiyói. Ore beça, toré añára mari no faijjum, añárar hotá no fúnibi. Tor gaa tui zagói, añár zerfua zaito no diyum. Añár zerfua. Thaniyóre lamai félaiye uñçottún. Buzíbolla cesta goijjó. Tará zeto mai lamba félaiye, ubaré yó manai no faribá, zaibói de zaibói. Íba zaibói, neille de íba ar firi no aibói. Foila cúrur maze hoiyé tarár bútore iman eén gola goillé, far loribó, tarár iman no loribó hoiyé de dakíba na ehón. Abu Salamar guccí fúinne. Hoó de Abu Salama Modinar uzu zargói, tuáñrar biyair guccí aiyóre tará zerba tarár gór golaiyé goi, fuaiyé fuañt, tará dóri aigiyé goi. Hítararé hoó de tuáñra zerba tuáñra ni faribá de, añár nati tuáñra no faribá. Nati dibe lo, añár nati añárar tákibo de. Na, gura fua, maar fuañti tákibo de. Tana tani, gura fua loiyóre. Taner de, kiskisar de, ó baf ó kiskisar de, dufar de, ó ma ó kiskisar de. Maye kessú gorí no farer fuare, bafe kessú gorí no farer. Tana tani dite, tante tante, nanar guccí hát loiyóre giyé goi, dadar guccí hát sára fua loiyóre giyé goi. Islamor dam kurban. Toi ehón tinzon no, maiyafua ek zagat, tarár gura sontan te ar zagat, Abu Salama hoó de bou loilé loi félo, fua loilé loi félo, añí iman basaiyóre añí zaiyum loi hijrot goríyóre. Kafere norom gorí no faitto tarare. Tará dilor maze yián no ane, fuala félai, añí fualla bóliyóre no zaiyum, añár fua keéngorí háibo, keéngorí loibo, tani bano, ador no accíl de fuaindólla. Hé? Uno to aró sáhaba to ador, fuaindólla ador no accíl. Ador tákile yó, kintu Islamor ador biya goríbore. Allar ador biya goríbore. Nobir ador biya goríbore. Allah taala hókum diye hijrot.